Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Риҵа амҩа ахьҿыбгаз ҩымз инарзынаԥшуа ицоз аусурақәа хыркәшоуп. Аҟәа ақалақь аҵарадырра анапхгареи Нижни Новгородтәи апланетарии аусеицура азаиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Афон Ҿыц амшын ҟызқәа рыӡҭарчы ашәарҭара иҭагылоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура иатәу Аԥсны аҳәаахьчаратә усбарҭа анапхгаҩы Сергеи Щедрини аусзуҩцәеи рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит, Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи Аԥснытәи рколлегацәеи дареи 16 шықәса инареиҳаны аҳәаақәа шеицырыхьчо, иҳараку азанааҭ дырреи агәымшәареи шаадырԥшуа. Аԥсны Ахада ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аԥсадгьыл амаҵ аураҿы ақәҿиарақәа. 2025 шықәсазы Аԥсны имаҷуи ибжьаратәуи анаплакқәа рыцхырааразы апрограмма 326 миллион мааҭ азоужьхоит. Урҭ рахьтә 200 миллион ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьуп, 126 миллион Урыстәылатәи афинанстә цхыраара аҟынтәи. Апрограмма 300 проект рҟынӡа амҽханакуеит, 100 инареиҳаны аусура ҭыԥ ҿыцқәа раԥҵара иацхраауеит. Ашәахтәқәа рҟынтәи ахашәалагьы еизҳауеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аӡи Риҵеи ауадҳареи рахь ухазгало ҳәа иҟоу мҩа заҵәык ауп. Хәажәкырамзазы иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны амҩа ҿыбгеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хаҭала даҭааны амҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу ангәеиҭа ашьҭахь аусурақәа хацыркын. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ирзоужьын 17 миллион мааҭ аԥара. Ҩымз инарзынаԥшуа ицоз аусурақәа ахыркәшарахь инагоуп. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсара есышықәса иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра, ашьха аҳаракыра, аԥсабара аԥшӡара, аҳауа зҩыда, ирацәоуп аԥсшьаҩцәа хызхуа. Хәажәкырамзазы араҟа амҩаду Бзыԥ, аӡиа Риҵа 51-тәи километр аҿы амҩа ҿыбгеит. Иаразнак уи аҭыԥ ахь днеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аспециалистцәа дрыҿцәажәеит. Дҵаны иқәиргылеит акурорттә сезон иалагаанӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргарц азы. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 17 миллион мааҭ аԥара. Иахьазы араҟа аусурақәа хыркәшоуп, ибгаз амҩа ҟаҵоуп, иахәҭоу анормақәа рыла. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәоит, шьаҭанкыла зегьы шрыԥсахыз, уажәаԥхьа ас еиԥш иҟоу аусурақәа шымҩаԥырымгацыз. Иҳәатәуп, аӡиа Риҵеи ауадҳареи рахь уназго, иарада уаҳа амҩа шыҟам. Аусурақәа цонаҵы амҩа ркымызт. В связи с тем, что здесь происходит вымывание этого грунта и постоянное обрушение, и ещё добавляются снеговые нагрузки в зимний период, ещё нагрузки от автомобилей. Вот. Когда проезжают здесь автомобили, происходит вибрация и происходит нарушение. То есть таких мероприятий, как сделано сегодня, раньше не было здесь сделано. Здесь не было буронабивных свай, здесь не бурилось ничего, просто делали текущий ремонт. Этого было недостаточно. И сегодня вот сделано всё это капитально. А работы вела компания «Геострой». Здесь, ну, дорогу перекрывать полностью невозможно было, потому что здесь единственная дорога. Компания «Геопроект» так поставила свою работу, что не было задержек, не было, значит, никаких неудобств, и пропускали транспорт, когда нужно было. Аргылаҩцәа ирҳәоит, аԥхьаҟа аӡиа Риҵа инаркны амашьынақәа рыргыларҭа аҟынӡа амҩа аҟаҵара шаҭаху. Уи адагьы, асовет аамҭазы иргылаз арӷәӷәаратә ҭӡы афункциақәа анагӡара иаҟәыҵит, икыдҟаҵаланы иамаз аҩар царҭақәа шәаҳахеит, уи иахҟьаны аӡы ацарҭа иоуӡом, акаҭран иаҵалон, уи азоуп амҩа аҿыбгарагьы зыҟалаз, рҳәоит аспециалистцәа. Желательно всю эту дорогу, начиная от озера до стоянки, сделать вот таким образом. В принципе, президент так и говорил, что в будущем есть такие, значит, намерения сделать это именно так, потому что здесь пешеходы ходят с колясками, с детьми. Здесь должна быть ливнёвка, и вот это всё должно работать, и вода должна проходить сквозь вот эту вот подпорную стену. Риҵатәи амилаҭтә парк зынгьы-ԥхынгьы аԥсшьаҩцәа зҭаауа обиектны иҟоуп. Есышықәса дара рхыԥхьаӡара иацларц азы аҳәынҭқарреи аҳәарԥсара аусзуҩцәеи алшарақәа аԥырҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҵарадырра анапхгареи Гречко ихьыӡ зху Нижни Новгородтәи апланетари аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи инамадан Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа рзы иааган амобилтә планетари. Уи аҭааҩцәа аднакылоит лаҵарамза 29 инаркны Аҟәатәи аҩбатәи абжьара школ ахыбраҿы заатәи аҽҭаҩрала. Аусмҩаԥгатәқәа хацыркын Аҟәатәи афбатәи ашкол аҿы «Путь дружбы» захьӡу адунеи зегьтәи акультура-ҵарадырратә фестиваль ала. Аишьара зыбжьоу ақалақьқәа Аҟәеи Нижни Новгороди ирымоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, лаҵарамза 29 инаркны рашәарамза 1-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит ақалақь Нижни Новгород амш азгәаҭара. Аҵараусбарҭа аҵарадыррахь иаҵанакуа аҿын Нижни Новгород аҿынтә иаҳзааз асасцәа маҷӡам. Уи арҵаҩцәа, аспортсменцәа, нас анаҩс апланетари ишыжәбаз еиԥш, иахьа актәи ашьаҿа ҟаҵо, аметодика аганахьала ацхыраара рырҭоит, афизикцәа ыҟоуп иахьа абра ишыжәбаз еиԥш, агеографцәа ыҟоуп, арҵаҩцәа, еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥаҳгоит, избанзар, дара аметодистцәа Нижни Новгород аҿынтәи иааны иҳамоуп афбатәи абжьаратәи ашкол аҿы. Уаҵәтәи амш инақәыршәаны хԥа-ԥшьба школ аҿын имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусумрақәа апатриотизм аганахьала. Афон Ҿыц амшын ҟызқәа рыцҭаршьышәҭуа иалагеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аӡиа иҭиаауа аҵиаа ахкқәа рҭагылазаашьа иахылаԥштәхеит. Ицәырҵыз апроблемақәа рыӡбаразы иҟаҵатәу дазааҭгылеит Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Аӡы иамоу аҵиаақәа анԥсо, нас рыԥсы анырхыҵлак ашьҭахь иханагылоит, нас ибаауа иалагоит, афҩгьы гоит, аԥшрагьы цәгьоуп, азыҳәан убри зегьы проблема дус ицәырҵуеит. Убри апроблема зыхҟьо иаҳараӡак аԥхьа иргыланы Афон Ҿыц ацҭаҷқәа аӡы иаланагало ԥсырӡхамтә иаауа аӡоуп. Убри аӡы хәымгоуп. Убри аӡы иамоу агентқәа, реагентқәа ҳәа шҳамс иҟоуп азыҳәаны убарҭ аҵиаақәа ԥсоит. Убри еиԥш иҟамларатә азыҳәаны аӡы цқьа алагалатәуп убарҭ ацҭаҷқәа рышҟа. Нас аӡы цқьа, иаҳҳәап, уи ҩ-мҩак амоуп. Абарҭ ахәымгарақәа иалоу аӡы, аӡиас иалоу ахәымгарақәа аанкылатәуп. Уи имариам усуп, аиашаз, избан акәзар, ари ақалақь аканализациақәа еиҿкаатәуп убри аанкылара азыҳәан. Ҽа мҩак уи аӡы цқьа хахьымтә, абри аӡыҿҟьа, Афон Ҿыц ԥсырӡхатә аӡыҿҟьа аҟынтә аӡы ааганы иалаҵатәуп аӡы цқьа. Нас убри ала апроблема ӡбахоит. Уи имариам усуп, аха уи ҽакала ҟаҵашьа змам аусуп. Лаҵарамза 27 рзы Аҟәа имҩаԥгаз ареидқәа раан арыжәтә жәны иҟаз быжьҩык амашьынарныҟәцаҩцәа рзинтә документқәа рымырхит. Иара убасгьы агәаҭаратә ҭыԥқәа рҟны ауаажәлар атранспорт рныҟәцаҩцәа аанкыларазы игәарҭон. Лицензиада апассаџьырцәа ныҟәызгоз аарԥшын. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Афонд Ашанеи Урыстәылатәи «Круг добра» афонди шамахамзар иуԥымло ачымазара змоу ахәыҷы ацхыраара ирҭеит. 4 шықәса зхыҵуа ахәыҷы имаз ачымазара адистрофиа еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәон. Уи ихәышәтәразы адунеи аҿы зегь реиҳа зыхә цәгьоу ахәшә иҭахын. Иара 3 миллионк доллар рҟынӡа иаԥсоуп. Урыстәылатәи агәыҳалалратә фонд ацхыраара ҟанаҵеит. Ахәыҷы ахәшә изыҟарҵеит, уажәы аҳақьымцәа ихылаԥшуеит. Урыстәыла атранспорт аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Валентин Иванов агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Адлер аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Ара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит атранспорт системазы амилаҭтә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ҩышықәса рыла амҩа цәаҳәақәа еиҳахоит 28 цәаҳәа рҟынӡа. Ацәаҳәак рҿы аамҭакала 80 машьына ргәаҭара алшо иҟалоит. Абри атәы аанацҳауеит аилахәыра «Росгранстрой». Иван Папаскир ихьыӡ зху амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа Ижевск имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи аконгресс ихы алаирхәеит. Иара аконгресс алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсни Урыстәылеи абиблиотека аусзуҩцәа ишеиднакыло еицырзеиԥшу адоуҳатә мазара. Иазгәеиҭеит Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара. Иазгәаҭатәуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь амилаҭтә библиотека аус аиҭарҿыцразы Урыстәыла ацхыраара ду шыҟанаҵаз. Аконгресс мҩаԥысуеит лаҵарамза 30-нӡа. Риҵатәи ареликттә милаҭ ҳәырԥсарраҿы афауна аҭҵааразы ацифратә афотоцәҟьа. Уи иабзоураны аԥстәқәа рхылаԥшразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Аҭҵаара мҩаԥыргоит Риҵатәи аҳәырԥсарра анаука аекологиа рыҟәша аусзуҩцәа Арсҭааи Арухааи. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Уахынла 14 азы 19, ҽынла 19, 24 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ашҟа иқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.